Festival today. We have a discussion with Burma New Wave. So here we have Mr. Joe Decker and Mr. Mietno, Mr. Teslavin and Mr. Laminu. So we will discuss about what happened in Myanmar now. นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นส่วนของการสนทนานะครับกับผู้กำกับที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพม่า New Wave ในขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะสนทนากันเรื่องเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์พม่านะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ so I think you must start with introducing about what happened now in Myanmar about making films for the new audience. Okay. Go for it. What's use microphone? Use the microphone. Yeah. Hello. Oh yeah. Okay. Good one. Well, as we have been saying earlier and also yesterday, well, what happened? We are right now in the wait and see period. Of course, when you are talking about filmmaking, I want to basically include mainstream filmmaking as well as independent filmmaking, right? Because they are all films anyway. So mainstream film, as I said earlier, it's basically wait and see. Okay, are we going to revive the Burmese films to former glory? Are we going to bring back the good production value in our movies? Or should we just say, excuse my language, F them all, screw you guys, we are basically going to do the sub-finance or grand finance independent film, which will be shown in the venues like these and film festivals. So that's the choice that we have to make, and I frankly speaking, I don't think there is a bad choice. Any choice is good for you, as long as you are committed to making the films better than now, I guess. And also but of course, if you choose the independent route, of course, like everywhere else, it's gonna be lonely and difficult path, because especially in Myanmar, we do not have a market for independent films yet. So yours will be basically just shown at the film festivals and screening like this here, but there's no compensation, for you to go on, But yeah, I mean, nowadays the movie making is pretty cheap. All these films are done in a very low to no budget, for sure. So that will be the future, I guess. Wait and see. ก็สรุปให้ย่อๆแล้วกันนะครับก็คือคุณเมธโอบอกประมาณว่าอนาคตต่อไปของวงการหนังพม่าจะเป็นยังไงโดยที่ก็บอกว่ามันก็มีสองแบบที่เราต้องพิจารณาก็คือหนังเมนสตรีมกับหนังอินดิเพนเดนต์หรือว่าหนังนอกกระแสนะฮะทีนี้ซึ่งทั้งสองอย่างมันก็อยู่ในภาวะที่ว่าก็รอดูกันไปก่อนแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะฮะเพราะว่าหนังในเมนสตรีมกระแสหลักนั้นจะกลับมารุ่งโรจน์เหมือนกับยุคทองได้หรือไม่หรือว่าคนทำหนังจะกลับมาทำหนังที่ให้ความสำคัญกับ production value แล้วก็ให้ความสำคัญกับ quality โดยแบบมาตรฐานไหมก็ต้องรอดูกันไปก่อนยังบอกอะไรมากไม่ได้ทีนี้แต่ว่ามันก็มีหนังนอกกระแสเกิดขึ้นที่มีคนตั้งใจจะทำหนังแบบแบบอื่นๆขึ้นมาแต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างว้าเหวหน่อยนึงเพราะว่าในพม่าหรือในหลายๆที่ก็คือยังไม่มีตลาดสำหรับหนังในแนวทางนี้โดยเฉพาะก็ทุกอย่างก็เป็นภาวะรอกันไปรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปSo focusing on what we screened yesterday and today, first of all, I like to ask about the documentary things. As you mentioned before, that lots of Myanmar person directing documentary right now. So what they want to speak about and what is the big picture of the documentary right now in Myanmar. I translate my question first. ถามว่าที่พูดถึงหนังที่ฉายไปเมื่อวานกับวันนี้นะครับมันจะมีกลุ่มที่เป็นหนังสารคดีพอสมควรก็เลยสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยภาพใหญ่ของการทำสารคดีในพม่าคนอย่างที่บอกว่ามันมีคนทำหนังสารคดีเยอะมากกว่าหนังเล่าเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะหนังสายอินดิเพนเดนต์เนี่ยก็คืออยากจะทราบว่า
ตอนนี้เนี่ยสภาพภาพรวมของการทำสารคดีในพม่าเนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรกันแล้วใครทำอะไรกันบ้างยังไงครับ Documentary filmmaking is kind of new for us, mainly because of the situation that we've been in the past 5 or more decades under military rule. So since coming out of that and being able to hold a camera on the street without getting harassed or getting arrested, that's kind of new. That's kind of opened up, you know, all kinds of real life storytelling to most of Myanmar filmmakers. So I think that's one of the draw towards documentary films, and there are a lot of documentary filmmakers in Myanmar. I think right now the trend so far has been to do profile stories, mostly profile story as in pick a character, follow their life, and I think there are a couple of documentary filmmakers who do that very well. At the top of my head, I know a couple of Myanmar documentaries that are in that genre profile. I think we're still a little bit weak in trying to do issue stories. We're still a little bit weak in trying to do feature-length documentaries. I think at least the challenge for us, I think, is to go beyond doing profile, go beyond doing stories. Stories are about, I don't know, about difficulties and human rights. Those are important, but also we want to be more artistic in our filmmaking. So I think that's the challenge that documentary filmmakers are facing currently, to break free from profiles and to go deeper into issues, or pick a different topic that's other than struggle and hardship and being under military rule, and we're poor, we're uneducated. We want to go somewhere, I don't know, somewhere more fun. More creative. Yeah, more creative documentaries. Maybe โอเคเดี๋ยวสรุปนะครับประมาณว่าคุณรามินกูมองว่าเนื่องจากว่าสารคดีเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับคนทำหนังพม่านะครับก็คือหลังจากที่อยู่ภายใต้การปกครองของทหารมาหลายทศวรรษเนี่ยการที่ได้ถือกล้องออกไปถ่ายชีวิตคนบนถนนเนี่ยโดยที่ไม่ถูกจับไม่ถูกอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่และเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากสำหรับคนทำหนังก็เลยมีการทำสารคดีมากขึ้นโดยที่เทรนด์ร่วมสมัยก็คือว่าทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตคนเหมือนกับว่าคนทำหนังเหมือนกับว่าเลือกชีวิตคนใดๆนี่แหละแล้วก็เลือกไปทำว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงนั่นคือเป็นเทรนด์ทั่วไปในตอนนี้ของคนทำหนังสารคดีในพม่าแต่ว่าคุณรันนูก็มองว่าบางทีสิ่งที่เราอยากเห็นต่อไปคือการท้าทายที่มากกว่าแค่เลือกถ่ายชีวิตใครสักคนชีวิต LGBT หรือชีวิตคนพิการหรือว่าความหรือถ่ายเรื่อง human rights เฉยๆเพราะว่ามันเหมือนว่ามันจะค่อนข้างวนเวียนอยู่อย่างนั้นก็เลยคิดว่าคนทำหนังสารคดีน่าจะลองหาท็อปิกอื่นๆหรือว่าลองพัฒนาภาษาสารคดีให้มีความเป็นศิลปะมากกว่าแค่สารคดีสะท้อนความเป็นจริงของสังคมหรือสะท้อนแค่ประเด็นสังคมทั่วไปนะฮะอยากจะลองหาท็อปิกที่มันอาจจะสร้างสรรค์หรือสนุกกว่านี้มากกว่าแค่บอกว่าเราจนนะเราลำบากนะเราอยู่ภายใต้การปกครองทหารมาเราชีวิตแย่อยากมีอะไรมากกว่านั้น Yeah, well, Ramen. Yeah, Ramen has kind of given like a good overview of documentary filmmaking and filmmakers in Myanmar. So I would just add a couple more things to what he has said. So yeah, he talked about how difficult it was to shoot in the past, and now that we've opened up and we can shoot like relatively more freely. We are kind of like trying to figure out what our subjects should be, or what kind of stories we want to tell, and we're still in that phase, and that's why we kind of started out with profiles, people we know or people we respect or people who want to like tell stories about, and yeah, like we still have maybe like we need to like how do I say like learn a little bit more about other types of documentaries, and I right now I see like maybe like a small emergence in like experimental documentaries. I've seen a couple that are some like
couple which are pretty good as well, and so maybe hopefully we can continue in that trend as well, and and also cover like broader issues, and also like Lamin said, kind of move away from showing just I mean hardship is an aspect of life, but just showing that kind of like bias the audiences towards a certain outlook on Myanmar, and so I think other documentaries that show like the more normal day-to-day life of people would be good as well. โอเคครับก็คือคุณเต้ขยายต่อจากที่คุณรามินพูดไว้นะคะว่าก็ใช่ว่าตอนแรกคนทำสารคดีที่พอเริ่มทำกันเนี่ยก็มักจะทำเรื่องชีวิตของคนที่เขารู้จักเองหรือคนที่เขาเคารพกันแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะมีทางอื่นมากขึ้นโดยที่คุณเต้ก็ขยายว่ามันก็จะมีเทรนด์อีกแบบหนึ่งขึ้นมาคือสารคดีเชิงทดลองเป็น experimental ซึ่งก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้มันมีคนทำต่อไปเรื่อยๆเผื่อเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็ดูชีวิตผู้คนหรือว่าการแบบทำสารคดีเกี่ยวกับความยากลำบากมันก็เป็นจริงในชีวิตนะฮะแต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้มีแค่ความยากลำบากอยากจะให้มีสารคดีที่เหมือนกับว่าพูดถึงอะไรมิติที่ธรรมดาสามัญมากของเมียนมาในปัจจุบันนะฮะไม่ใช่แค่ว่าทำให้คนนอกที่มองเมียนมาผ่านสารคดีเห็นแค่ความยากลำบากมันน่าจะมีมิติอื่นๆธรรมดาหรือว่ามิติที่ไม่ได้แบบเป็นลบอะไรขนาดนั้นบ้าง More question about documentary. As we see yesterday and what you told me about making a documentary about people on the hardship, I want to know that actually who is the audience of this documentary? I don't know how to talk about like when you're doing a documentary, does the people who was filming, who was in the films, did they watch that or not? Or this is a kind of for human rights purpose or something more like you want to see to you want to screen it to people outside Myanmar to know the hardship, or you just want to do something like expressing of people just people who was accidentally in their hardship. So who is the audience of documentary in Myanmar itself, and what is their reaction? ก็ถามว่าต่อเนื่องจากเรื่องสารคดีนะครับก็ถามว่าเนื่องจากสารคดีมันพูดถึงเรื่องความยากลำบากของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชมของมันเนี่ยคือใครแล้วก็มันเป็นหนังสารคดีที่เอาไว้อธิบายถึงความยากลำบากของคนในสังคมพม่าแล้วให้คนนอกดูหรือว่าเป็นหนังเพื่อสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าหรือว่าคนที่ถูกถ่ายได้ดูไหมแล้วผลตอบรับเนี่ยของเขามันเป็นยังไง Yeah, so I think that those questions are questions that are, I think, maybe personal and will be the answers will be personal for each director and each filmmaker. So when I'm giving my opinion about it, I'm not generalizing for everyone. I'm just telling what I think about it. So first of all, the audience. Well, when I make my own films, I don't think about my audience. I just tell the stories that I find interesting, that I want to tell, and I mean I've made a couple documentaries, and mostly I think the first, I mean I don't think about the audience, but that there are some things that kind of evoke this interest, and usually they are kind of like I make these films because I'm trying to say something, and usually I'm trying to say something towards the Myanmar people, so this is like the reason why I make my documentaries, to say what I think to the Myanmar people, and hopefully it gets out there. I'm not sure it really does, and I'm also trying, this is the part about the local people, and then there's another part
with the international audience, which is what I said earlier about this preconceived negative bias that's already there, and that's what I'm trying to balance out with what I'm doing to not just show just the hardship and the struggles, but also the lighter side of life, because no matter how bad a country how bad of a country you live in, there's always something that's positive, or so there's something there's always you always make your life like livable, and you just deal with it. So yeah, that's what I want to say. เดี๋ยวสรุปนะครับก็คือได้บอกว่าจากคำถามว่าสารคดีพวกนี้จริงๆแล้วมันทำให้ใครผู้ชมประเภทไหนดูนะครับคุณเต้บอกว่าเขาก็พูดในมุมของเขาเขาไม่สามารถที่จะพูดแทนคนทำหนังพม่าคนอื่นได้เขาก็ประมาณว่าในมุมของเขาแล้วเขาตอนที่เขาทำเขาไม่ได้นึกถึงคนดูเท่าไหร่ว่าเขาคือใครแต่ว่าเขาก็อยากจะเสนอสิ่งที่เขาคิดหลักๆก็คือให้กับคนพม่าเองให้ได้ดูฮะแล้วในขณะเดียวกันเขาพอพูดถึงในกลุ่มคนดูต่างชาติเขาก็อย่างที่เขาพูดไปว่าเขาไม่ได้อยากจะให้คนดูนอกประเทศนั้นมีภาพจำอันว่าพม่าเป็นประเทศที่มีแต่ความด้านลบหรือที่เลวร้ายเพราะว่าต่อให้ประเทศมันจะแย่แค่ไหนยังไงคนมันก็ต้องมีวิธีในการทำให้ประเทศมันเขาอยู่ชีวิตแบบมีด้านบวกบ้างอะไรเงี้ยเขาเลยพยายามที่จะเสนองานที่เขาทำสารคดีที่เคยทำมาเนี่ยพยายามเสนอด้านอื่นๆที่มีความเป็นบวกมีความสุขบ้างที่เกิดขึ้นในพม่า Add the information. The independent the documentary film in Myanmar has been going through the very interesting path, kind of unique path. The information go in and out has been extremely limited. Right? It was completely totalitarian regime, and then in the early year 2000 probably it was I don't know 4 or 5 something like that. The people were getting the information on the radio, yeah. So that the BBC, Burmese Service, and Democratic Voice of Burma, DVB, and then also radio was the point of the getting news. But then the DVB started in 2000, I think 5, 6, I don't remember, but the first half of the year 2000. Started to broadcast the news from Norway on TV into Myanmar. So that was really the turning point of the real documentary film, the explosion of documentary film in Myanmar, and the To Be Stringer of the DVB became almost like a kind of heroic act for the young journalists. So many young journalists wanted to be a stringer of the DVB, Democratic Voice of Burma, and send out the video news to Norway, and then from Norway back to Myanmar. Yes, and then that's a result of the Burma VJ, as you probably may know, you have seen. So that's the Burma VJ is a collection of the lots of stringers. Videos. And then so countries slowly started to open up, and then explosion of the documentary film because of this all the stringer thing, and because of so much explosion that I noticed that independent film equal to documentary film for many people's mind. So this. For me, that's the task is okay. So task is on how to kind of more makes the documentary interesting, but also the task is to make people know that independent film is not only the documentary, but there are so many genres of the independent film, like dramas, or those films that you have seen. There are really many different kind of expressions. So that's the people, Myanmar people don't know it so much. So that's, I think, it's a task. สอน
คือคุณเคโกะให้ข้อมูลเพิ่มนะครับว่าปกติแล้วในช่วงมิลิเทอรี่ในช่วงที่รัฐบาลทหารปกครองเนี่ยพม่าก็จะมีคล้ายๆกับว่าข้อมูลข่าวสารนอกในประเทศเนี่ยเดินทางได้ยากมากมันค่อนข้างมีข้อจำกัดดังนั้นข้อมูลส่วนใหญ่ข่าวที่คนจะได้มาจากวิทยุจนกระทั่งประมาณปี 2004 2005 2006 เนี่ยมันมี DVD Remote Voice of All. ที่เป็นข่าวที่เป็น as a news It's a news agency. It started as a radio. And then they just like send out DVDs as a and then started the TV, like TV documentary. And then it was broadcasted from Norway by satellite into Myanmar. So it started to be broadcast all those news in Myanmar. So that was kind of really breaking point. ก็คือมีทีวีรายการทีวีที่บรอดแคสต์มาจากนอร์เวย์ซึ่งตอนนั้นคือข่าวสารเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นในลักษณะของภาพเคลื่อนไหวทำให้เหมือนกับว่าเป็นจุดกำเนิดหนึ่งของการทำสารคดีโดยที่คนที่เอาข่าวเนี่ยจริงๆก็คือคนคล้ายๆกับอะไรนักข่าวมือสมัครเล่นในพม่าที่คล้ายๆกับถ่ายแล้วก็ส่งไปแล้วเขาก็ส่งไปที่สถานีก็บรอดแคสต์กลับเข้ามาในประเทศอีกทีหนึ่งซึ่งซับซ้อนมากแต่ว่านั่นแหละฮะ พออย่างนั้นปุ๊บมันเหมือนมันไม่ได้เบรกอะไรบางอย่างให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสนใจในการนำเสนอความจริงเป็นภาพเคลื่อนไหวในเชิงสารคดีทีนี้คุณเคโกะเขาพูดว่าแล้วก็มีเสริมว่าหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือของคือคนส่วนใหญ่เข้าใจในพม่าเข้าใจว่าอินดิเพนเดนต์หนังอินดิเพนเดนต์เนี่ยมันจำกัดอยู่แค่สารคดีโดยที่ทั้งที่จริงๆแล้วหนังอินดิเพนเดนต์มันมีหลายแบบหนังฟิกชันก็ได้หนังดราม่าก็ได้ซึ่งในหน้าที่อย่างหนึ่งหรืองานอย่างหนึ่งของวัฒนอย่างนี้ก็คืออาจจะต้องสร้างความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าสำหรับคนพม่าว่าหนังอินดิเพนเดนต์เนี่ยมันสามารถเป็นได้มากกว่าสารคดีถ้ามีคำถามยกมือถามได้เลยนะครับ If you have any question please feel free to ask or any comments about the film โอเคถามเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับI'm curious about the filmmakers in Burma, the new wave filmmakers. We are talking about the audience, right? And what about the filmmakers? Who are they? Where they're from? And how have they been studied or interested in filmmaking? แปลก่อนนะฮะก็คือหลังจากคุยกันเรื่องคนดูก็ถามเรื่องคนทำบ้างว่าคนทำหนังพม่าอย่างรุ่นใหม่เนี่ยเกิดความสนใจในการทำหนังจากอะไรหรือมาจากเริ่มต้นยังไงถึงแบบได้มาเป็นคนทำ Which part of the society มาจากส่วนไหนของสังคมหรืออะไรอย่างคะเป็นYeah, sure. So it's really weird to hear my voice through this. So the documentary community in Myanmar is kind of pretty small. So we can't really generalize who's who, but I can tell you a couple of examples of people I know and where they're from, right? Shendewi, who shot Take Me Home, she used to be a strangler for TVB, right? So that's one of the examples. She's older than us, and she's very experienced woman filmmaker who came from journalistic background. Yeah. Let's see. There is Pimao Singh, who has been a documentary filmmaker even during the military rule. He has about 10 years of experience and of our senior, very good cinematographer. Also, both of them, I would say, I don't know, middle class Burmese. Let's see, who else? I can talk about myself. Late 20s, studied in the U.S., came back, and then started doing this job. I know a couple of friends who are doing that. And recently also there have been a lot of documentary film workshop that's kind of pick young people from
different ethnic groups, and those the new generations they're picking from all different areas. I know there are two recent documentary workshops. One is called One Woman, One Camera, shot by women directors from different ethnic groups on women issues, for example. There's another one where LGBT camera person, LGBT directors are shooting LGBT issues. So really, it's the filmmakers are from all over the place. But I think for logistics and pragmatic reason, we kind of gather in Yangon because that's where we can do most work there, and then we travel out from Yangon. But I think most of us are based in Yangon. ครับก็โดยสรุปก็คือคุณรามินยกตัวอย่างว่าคนทำหนังยกตัวอย่างสารคดีก่อนนะฮะก็คือยกตัวอย่างคนทำหนัง2คนซึ่งเป็นคล้ายๆกับรุ่นที่แก่กว่าเขานะฮะก็ซึ่งทำสารคดีตั้งแต่สมัยที่ถ้าเป็นรัฐบาลทหารแล้วก็คนหนึ่งก็เป็นทั้งคนถ่ายคลิปข่าวส่งคลิปไปให้ช่องทีวีที่นอร์เวย์นะฮะนั้นโดยที่เขาก็บอกว่าแต่เขาก็บอกเองว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดเหมารวมๆกว้างๆได้ว่าแต่ละคนมาจากไหนแต่ก็หลักๆก็อาจจะบอกได้ว่าก็คนที่ได้ทำก็เป็นความเป็นชนชั้นกลางประมาณนึงอย่างตัวเขาเองก็เรียนที่อเมริกาแล้วกลับมาทำต่อที่นี่แล้วก็นอกจากนั้นสารคดีก็จะมีเวิร์กช็อปอย่างจากเขายกตัวอย่างว่าล่าสุดมีเวิร์กช็อป2เวิร์กช็อปนะฮะก็คืออันนึงจะชื่อว่า One Woman One Camera ซึ่งก็คือเป็นการเวิร์กช็อปสารคดีให้กับผู้หญิงจากหลายๆกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อมาลองทำสารคดีดูอีกอันนึงก็จะเป็นการเวิร์กช็อปสารคดีเกี่ยวกับประเด็น LGBT ก็คือกลุ่มหลากหลายทางเพศนะฮะเขาก็บอกประมาณว่าเอาเข้าจริงแล้วคนทำสารคดีมันก็มาจากหลายๆท้องถิ่นแหละแต่ว่าเอาเข้าจริงกลุ่มก็ไม่ได้ใหญ่มากก็เล็กแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ในย่างกุ้งเป็นหลักเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นพื้นที่เป็นทำงานได้ง่ายกว่าที่จะย้ายหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนในย่างกุ้งค่อนข้างจะเป็นแหล่งที่รวมหลายคนจะเบสอยู่ที่ย่างกุ้ง Yeah, as Lamin was saying, I mean, what he said is true. Most of the independent filmmakers tend to be kind of middle or upper middle class and relatively well educated to very educated. Because in Myanmar, we do not have a lot of films easily available like in Thailand. Even our internet speed, even downloading is very, very difficult because our internet speed is so slow, and we do not have readily available movies, and also like we do not have a lot of places like these, and also what's available, they usually do not have Burmese subtitles. So you see, the disc will cost you about $1 to $2, which is a big amount of money for most of the Burmese. So that's why the only people who have the luxury to look and collect and watch alternative kind of movies, that's why they tend to fall into this kind of demographic. Because if you are in the lower class, I don't want to say class, low income group, you just simply cannot afford, to do it even if you want to. So yeah, how did they start making movie? Well, I mean, how do you, become a writer? How do you become a engineer, right? So you are interested in this and you started doing this. So as for me, my interest was in literature. It's just that after second years of my sophomore years, after second years in the college, I started really getting interested in films. And also I feel like this is a medium that I'm a little bit more comfortable with. So that's why I became a filmmaker. It's just me, And so all the directors, I don't know, a lot of directors,
that shot these movies. I only know about 4 or 5, and they all fall into this kind of category. ครับก็ในมุมก็เสริมว่าจริงๆก็คือคนทำหนังอิสระในพม่าก็จะมาจากกลุ่มสมณประชากรที่เรียกว่าชนชั้นกลางไปถึงชนชั้นกลางขึ้นไปทางสูงมีการศึกษาในระดับหนึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจริงๆแล้วหนังหรือว่าแค่หาหนังต่างประเทศในหนังใดๆในพม่าค่อนข้างหาได้ยากหรือว่าไม่หรือ DVD หนังมาช้าหรือบางทีไม่มีซับไตเติลภาษาพม่าแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงกับประชากรส่วนใหญ่ดังนั้นคนที่จะเข้าถึงทรัพยากรพวกนี้ก็จนค่อนข้างถูกคัดเลือกไปแล้วว่าต้องเป็นชนชั้นกลางที่พอมีรายรับประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างตัวเขา อย่างเขาบอกว่าอย่างตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าบอกว่าแต่จริงๆมันก็บอกได้ยากว่าทำไมคนถึงมาสนใจทำหนังหรืออะไรเงี้ยเขาตัวอย่างตัวเขาเองว่าจริงๆแล้วเขาสนใจวรรณกรรมมาก่อนแต่ว่าพอเขาเรียนไปถึงปี 2แล้วเขาก็เริ่มมาสนใจหนังจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่านี่เป็นสื่อประเภทที่เขารู้สึกทำงานด้วยง่ายสบายใจกว่า I'm gonna sum up what the two of them have said with a couple of things. So I'm gonna do like give a couple of generalizations. So maybe they might not. I mean, these are generalizations I feel. Well, so first of all, yeah, I think Gumiano has talked about like the types of people who are now independent filmmakers. And another generalization that I'll maybe make about these independent filmmakers is they usually, if they didn't just start out with filmmaking as a student, then they would maybe have come from media or arts, because that's the majority that I've seen so far. That I know some of the directors here used to be like photographers. There's some people who worked in radio. There are like philosophy majors, and then the journalists. So yeah, poets. Yeah, writers. Maybe a lot of poets. Installational artists, performance artists. Yeah, so they're usually in this field. That's one generalization. The other generalization that I'm gonna make is I don't think that there's not a lot of us. There's actually very few of us. Maybe the same amount of people that is in this room right now. I don't know if that's too big of a generalization, but that's the roundabout the number of independent filmmakers who are consistently working in filmmaking. And also, right now. Like working each other, like helping each other on the turn. Yeah, so we're all helping each other, and if you observe the credits, you'll see a lot of the names show up over and over again. Like sometimes, like in different films, like for example, our friend Sang Ong Khan, he's a sound recordist, and almost every film has his name as a sound guy there. So you can like just kind of imagine how small that community is. So we kind of like still that need to expand. And also the reason maybe there's like not a lot of us is because like Gumiano said, there's not like movies are not that accessible, but at the same time making films is also very hard. First of all, like everyone talks about budget. Not a lot of budget. We make our films out of our own money, every one of us. And then the other thing is access to filmmaking equipment. We don't have that many equipment in our country, and not a lot of maybe. Crew is also another matter. Either we cannot pay for it, or we just ask our friends to come and help. Yeah, like that's why you send an actor in our film. We cannot pay an actor to act in our film. And also, sound. Maybe we still need to give more attention to sound. Yeah, we still sound is something that we still have to improve upon, and also other things, but that's ครับคุณเต้ก็เสริมโดยการเขาจะลองอะไรให้ภาพรวมหนึ่งก็นอกจากว่าจะมาจากคนทำหนังอิสระพม่าจะมาจากชนชั้นกลางเขาไม่ทางสูงแล้วยังมีข้อเท็จจริงหนึ่งที่เขาต้องข้อสังเกตน่าสนใจก็คือส่วนใหญ่แล้วคนทำหนังอาจจะมาจากทำงานจากงานสื่อ
หรือว่างานศิลปะก่อนจะข้ามมาเป็นทำหนังนะฮะเช่นเขารู้จักบางคนที่เป็นช่างภาพอยู่แล้วหรือว่าทำงานในวิทยุหรือว่าเป็น performance artist มาก่อนแล้วค่อยมาทำหนังนะฮะทีนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอาเข้าจริงแล้วอ่ะมันเล็กมากอาจจะพอๆกับคนในห้องนี้หมดเลยแล้วก็ถึงที่สุดแล้วเอาเข้าจริงแล้วถ้าเกิดดูเครดิตหนังทุกเรื่องเนี่ยมันก็จะมีชื่อคนซ้ำไปซ้ำมาทุกคนก็เวียนไปกันมาเหมือนหนังศึกษาโอเคนะฮะแล้วก็ทำหนังยากคือใช่ทำหนังจริงๆมันทำหนังยากมากก็คือมันมีทั้งเรื่องของทุนซึ่งเอาเข้าจริงแล้วทุนเนี่ยก็คือเป็นเงินส่วนตัวทั้งนั้นไม่ได้เงินจากที่ไหนนะฮะก็แล้วก็จะมีเรื่อง equipment หรือว่าอุปกรณ์ซึ่งก็ไม่ได้หาง่ายนะในนั้นหรือว่ามันไม่ได้มีค่อนข้างมีข้อจำกัดสูงหรือทีมงานที่ก็อย่างที่ว่าฮะต้องวนกันใช้แล้วก็อันนี้เขาก็คอมเมนต์เรื่องเสียงการบันทึกเสียงหรือว่าการออกแบบเสียงโดยรวมว่ามันยังมีข้อบกพร่องในแง่ของงานเสียงในหนังสลับพม่าประมาณนี้ครับ I just wanted to ask an issue that came up yesterday about why is it that in Myanmar you are getting a lot of documentary entries, whereas in Thailand, this is also for the Thai filmmakers in the room, and in Thailand there's not enough documentary entries, there's more fiction. What is it culturally, traditionally, or historically do you think that is attracting people to make documentaries versus fiction or short films that are in more the in the fiction category? แปลก่อนครับก็ประมาณว่าอย่างที่เหมือนเมื่อวานมีการพูดคุยกันว่าในพม่าเนี่ยทำหนังสารคดีกันมากกว่าหนังฟิกชันอะไรอย่างนี้เลยอยากรู้ว่ามันมีเหตุผลทางประวัติศาสตร์ทางสังคมหรือทางมิติใดๆบ้างไหมที่ช่วยอธิบายได้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น Well, I'm gonna give the short answer and maybe somebody can give the long answer. I think in my opinion, rather than cultural or historical, I think it has to do with budget. Basically, for fiction, you need a lot of people, and we just can't afford that. You know, documentaries usually they're much smaller, and this is also the reason why maybe Lamin talks about doing profiles. It's easier. You just go to one person and follow that person, and you have like a cameraman, a director, and a sound guy, and that's it. You don't really need that many people. ก็ตอบง่ายๆว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลทางประวัติศาสตร์หรือถ้าทำใดๆมันเป็นเรื่องเงินเพียวๆล้วนๆว่าทำหนังฟิกชันทีเนี่ยมันแพงแล้วมันอาจต้องใช้คนเยอะนะฮะในขณะที่สารคดีเนี่ยอาจจะใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าแล้วอย่างที่เขาก็เสริมว่าอย่างที่คุณรามินพูดไปว่าคนทำสารคดีพม่ารุ่นสมัยนี้ชอบทำสารคดีกับชีวประวัติบุคคลคือไปตามคนคนเดียวซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำประเด็นนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายก็คือคุณเลือกคนมา1คนแล้วคุณก็มีตากล้องมีคนทำเสียงหรือมีผู้กำกับเนี่ยแหละแล้วก็ตามไปแล้วมันก็ได้หนังมาอันนึงซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมสารคดีค่อนข้างจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้ครับ But isn't it also like the influence of the literature? Because I think that the mainstream literature in Myanmar is more the social realism about the poor people and people that I noticed. Isn't there any like influence on that? It's just my theory. คุณเคโกะมีทฤษฎีนะครับว่าในขนบวรรณกรรมของพม่าแล้วส่วนใหญ่แล้ววรรณกรรมพม่าที่เป็นกระแสหลักนั้นมักจะเป็นวรรณกรรมแนวสัจจนิยมสังคมก็คือนั่นแหละฮะตามชื่อสัจจนิยมสังคมเข้าสังคมก็เลยสงสัยว่าหรือว่าไอ้ขนบวรรณกรรมที่เป็นกระแสหลักอย่างเงี้ยมันมีผลอะไรไหมต่อพอข้ามไปสู่สื่อภาพยนตร์แล้วI'm not sure, what Keiko said, because yes, we do have a lot of most of our good literature tends to be about social issue and social realism. But again, you have to realize that this is a country that spent so many years under socialism. So of course, this is the kind of genre the government kind of sort of wants you to write, right? So that's why maybe one reason we produce too many good literature that cover social realism issue. And of course, another thing is like because of the censor, we could not write a lot of genre literature. We could not write
back then, of course, we're gonna write horror, we're gonna write spy, all these things. And also, the countries have been shut out for 50, 60 years, right? So we are basically behind everything. So we do not catch the modernism trend and all those things. And the same thing with the cinema, of course, we are only stuck in this social realist mold for so long. So when you have a chance to make your movie, well, number one, that's budget is another one consideration, and two, even if you have budget, the way of you telling a fictional story is hopelessly outdated. You guys were laughing some awkward moment in Chatanabong and then the other feet. But believe it or not, we are still following this convention in our fictional films to this day. So I think filmmakers kind of sort of realize that they really need to improve, but maybe they somehow are not ready to improve or don't know how to improve. But on the other hand, documentary is very spontaneous, isn't it? You want to script it anything, you want to stage it anything. It's basically just a matter of editing choice most of the time, so I think that's why we end up with more documentaries than fiction. That's just my opinion. Feel free to correct. เขาฟ้องอยู่แล้วนะก็ คือก็บอกว่างั้นโมก็บอกว่าก็จริงอย่างที่คุณเคโกะว่าวรรณกรรมแนวสัจจนิยมสังคมเนี่ยค่อนข้างเป็นวรรณกรรมกระแสหลักแล้ววรรณกรรมดีๆของพม่าส่วนใหญ่ก็เป็นสัจจสังคมนิยมแต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมข้อเท็จจริงที่ว่านั่นก็เพราะว่าพม่าถูกปกครองในระบบสังคมนิยมมาเป็นเวลานานแล้วเป็นวรรณกรรมแนวเดียวที่รัฐบาลอนุญาตให้คนเขียนได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่ค่อยหรือว่าแบนวรรณกรรมแนวอื่นๆเขียนสยองขวัญไม่ได้เขียนสปายไม่ได้แล้วในขณะเดียวกันประเทศถูกปิดไป 50-60 ปีดังนั้นมันมีข้อจำกัดว่าเราพม่าไม่ค่อยได้รับอิทธิพลของวรรณกรรมกระแสอื่นๆจากโลกข้างนอกเท่าไหร่นะทั้งทางวรรณกรรมและทางหนังเองนะแล้วพอเปิดประเทศมาเนี่ยอย่างหนึ่งเลยคือพอจะทำหนังแล้วก็เรื่องทุนนี่แหละที่จำกัดไม่ให้ทำหนังฟิกชันได้ก็เป็นสารคดีในขณะเดียวกันเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเมื่อวานนี้หนังเรื่อง Tender at the Feet ก็เป็นหนังฟิกชันทำเมื่อยุค 70 แล้วก็มันก็จะมีความเมื่อดูแล้วก็จะมีความล้าสมัยบางอย่างแบบเมโลดราม่านะครับแต่เขาก็บอกว่าหนังฟิกชันของพม่าสมัยนี้มันก็ยังคล้ายๆอย่างนั้นอยู่ก็คือมันไม่ค่อยอัปเดตตัวเองเท่าไหร่นะเก่าไปกว่านั้นไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็เลยว่าจริงๆแล้วคนทำหนังพม่าจริงๆอาจจะเพิ่งเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาอาจต้องเริ่มพัฒนาถ้าเกิดทำหนังฟิกชันนะครับอัปเดตตามโลกขึ้นมาแต่ว่าสารคดีค่อนข้างเป็นหนังที่ใช้คำว่าอะไรดีฉับพลันก็เลยเหมือนกับว่ามันค่อนข้างฉับพลันมันก็เลยเหมือนกับถ้าทำหนังมันก็เลยนั่นแหละ หยิบเข้ามาถ่ายนะ just want to also ask the Thai audience here what I'd like to know what did you think about those films compared to Thai short films? That's what you have seen today. That's what I'm very curious. Anyone want to answer this? Also, if you want to answer why there are so little documentaries in Thai as well, please feel free. I want to know as well. So there are two questions out there. Pick whichever you want to answer. We're all ears. Okay. I go first. Two Thai short films. Actually, we have Thai Short Film Festival for 19 years this year, and in these 10 years, in these decades, maybe 400 or 500 films submitted to Thai Short Film Festival per year. So there are lots of person making film, lots of many kinds of people making films, and because Thai Short Film Festival has a marathon round that they show all films that submitted in every day before the selection. So it takes maybe 1 month. 1 or 2 months to screen every 400 so, 500 films. As an audience, as we are an audience of marathon short films, so we see that there are more feature films
than documentaries or even experimental because they are Did you want to join? I think maybe when it's about film school. Like the main short films that teach in film schools are fiction films, narrative films. Yeah, because film school in Thailand mostly like to produce the graduates who's going to be in the business, to be in that industry, not the kind of documentary things mainly. Kantana film. No. GTA Charlie. คุณชยานินให้ความเห็นว่านะครับว่าที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าในไทยนั้นโรงเรียนสอนภาพยนตร์ส่วนใหญ่นั้นคณะที่ศึกษานั้นให้ค่อนข้างจะอยากจะผลิตในแง่ของทำหนังฟิกชันเสียมากกว่าทำสารคดีแค่นี้แหละ I think that perception of documentary for Thai people is a kind of docudrama or things you show in television. Like news reels, or maybe National Geographic or วงเวียนชีวิต there are some kind of documentaries that show in evening news for years, maybe for decades. The journalists go to some people who are in hardship. Like nobody take care of me, my son's gone, and I'm staying. Crippled. Yes, I have no meal to eat, and I don't know. And then in the end, so people crying and they give an accounting so you can donate it for the people. So this kind of documentary, it's a news actually, not a documentary, but this kind of thing I think is in the perception of Thai people about documentary and the emerging of television. Man find man. It's a popular. It's a popular documentary that's showing on the television. Is some kind of like a circle of life but better version. You go to poor people or people who making good things and follow them and you follow and you try to show Thai people that he's how poor they are, how evil they are. Even though they are poor, they are nice. And if you are advantageous, you should provide some help for them. So I think lots of people think that this kind of the documentary is that way. So most of film students feel that it's not hip. It's not cool. It's not cool to make documentary something somehow like that. But we have to say that this year and last year is the first year that we have a Thai documentary on a cinema. Show in theater like 7 films. 5. Yes, which is the biggest number ever. So I hope. What are they about? One is about. I think the most popular is about piracy DVD. Piracy culture. It's a video shop during that the 90s. Opened in 90s. That introduced Thai people about the foreign films. Yes. And some is about about religion, about I think, but one of the main reasons that there's many documentaries, the recent rise of documentary is some televisions sponsor it to have the they want a content. But somehow the filmmakers try to negotiate that maybe they can show it in theater first before going to television, something like that. So we have like 2 films that generally By the River. By the River, also TV. Also TV. One is By the River is about the effects of chemical factory on the lives of minorities, Karen villages in Thailand, but it's treated without that kind of traditional documentary. It's experimental. Quite experimental and poetic. And the other, So Be It A1 is about the 2 boys from the different class. One is from the upper middle class, and he's a Eurasian who's entered the reality TV shows about being a monk. Not a monk.
novice monk. Yeah, and he just like become enlightened by Buddhist teaching. Oh, I don't want to this role. I want to stay a novice forever. And the other boy is from minority. I haven't watched this. Another boy is monk, something like that. That happened to be the temple boy. I mean, he was like. It's like he's, and when he's in a school, which is a temple school, instructed by a monk, and then he became an aggressive boy. Like he doesn't want. He's stubborn. He doesn't listen to anyone. But when the semester ends, he came back. He goes back home. He become another person. And it's like the comparison between two boys, something like that. So it's kind of style. Yeah. Pusambun is about the lives of an old man who takes care of his sick wife with the ailment, liver related disease, and the other is about cheerleader. Follows the team of the world championship, which is Thai. So basically, variety of topics. Covered basically. Well, maybe because subject matter. as we was said that normally Thai people have some kind of perceptions of documentary as something that about the only made in hardship. So when these filmmakers try to make a film, they try to find the other things to make it more interesting comparing to this traditional way. แปลก ก็เล่าเรื่องย่อหนังสารคดีฉายไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องย่อยังไงฮะแล้วก็นั่นแหละฮะว่า I actually have a question for Joe. Because as an it's okay. Yeah. Sorry. You can hear me, right? So as an American making a Burmese film, right? Why the hell did you do it, and how was it? Yeah, it's always kind of weird. Yeah, first of all, it's like kind of being a foreigner in Myanmar and getting involved in the film scene. But pretty much what happened was just that all of my friends in Yangon were involved in film. And we always talked about how much fiction in Myanmar sucked. It's like we would just go to the tea shops and just kind of lament. And we would talk about like what we're talking about right now, just how there's a million documentaries. They're really good, but yeah, there's like an imbalance. Right. And we talked about how it's like really hard to make a good fiction because of the budget and everything. And we all the friends just kind of made an agreement that, you know, if someone wrote a script, which script writing is another kind of problem, I think, for fiction as well, because there's not really any training. But yeah, if someone wrote a script, then everyone would volunteer and make a fiction together. And yeah, try to just do something very like different from the mainstream fiction, because there is a lot of mainstream fiction, but it's all very similar. So we wanted to just do something a little different and in a higher quality, and and that was the goal. And I don't think I never would have probably made a movie in Myanmar if it weren't with this kind of group of cool guys who I became friends with. And for me, I mean that's how it started. It was really, really fun. I think the process of just making the movie was as rewarding as watching the final product. It was really fun to just kind of work with these pals, and like Lamin, is not an actor, although now he is, I think. Qualified. Qualified actor. And Ewan over there. Ewan, look, everyone look at Ewan. He's really shy, and he also acted in the movie. By accident, he just passed by.
Yeah, it's an insane coincidence, but we went out to take a smoke break and found Ewan out on the street. I don't know how that happened. Yeah, he's been stalking us for weeks now. Just can't get rid of him. No, yeah, it was just really fun, and everyone was just kind of like learning together how to make this fiction, and we were just kind of teaching ourselves and trying it out, and it was really exciting and a fun process, and I would love to do it again, and I hope other people will like start doing it. And like we said, I mean this Myanmar filmmaking scene is really small, and so hopefully more people will just start making fictions, just trying it out and volunteering for others to make the fictions and whatever. Do we have to still do translation? Okay. ก็นะฮะคุณรามินถามว่าถามคุณโจว่าในฐานะที่เป็นคนอเมริกาเนี่ยทำไมคิดยังไงมาทำหนังในพม่าคุณโจก็บอกว่าซิงเกิลไม่ได้คิดคาดไม่ถึงเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนเป็นคนทำหนังหมดเลยแล้วก็ชอบไปนั่งร้านน้ำชาแล้วก็คุยกันว่าทำไมหนังฟิกชั่นพม่าเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะก็จริงว่าสารคดีมันเยอะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ว่าสารคดีดีๆมันเยอะนะแต่ว่าหนังฟิกชั่นเนี่ยมันน้อยก็เลยช่วยกันคุยกันแล้วก็ลองทำขึ้นมาประมาณนั้น You know it's very interesting because until the Wathann number 3 there was absolutely no presence of foreigner whatsoever in the audience or in the film submitted film. But I think it's reflecting the opening up of the country. So from the number 4, which was last year, we had these 2 films which were submitted involving the foreigners. One was entirely, not entirely, but Philippines, Myanmar, corporations, and then the other one is American. Myanmar. And then also the audience, there are so many now foreigners in the audience. It was never before. So I think it's reflecting the change. เก็บก็สนว่าจริงๆน่าสนใจว่าเหมือนประเทศมันเปิดมากขึ้นก็เลยจะมีคนต่างชาติเข้ามาปรากฏในภาพแวดวงมากขึ้นนะฮะในเทศกาลวัดตันเนี่ยครั้งที่1 2 3เนี่ยไม่มีคนต่างชาติเลยทั้งในคนดูเองหรือว่าในหนังเองอะไรเงี้ยแต่พอครั้งที่4ก็คือปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มมีขึ้นมาบ้างเช่นมีหนัง2 เรื่องนึงเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นหนังสร้างร่วมของพม่ากับฟิลิปปินส์กับอีกเรื่องก็เป็นอเมริกันพม่าครับใครมีคำถามไหมครับอยากทราบว่าพวกสื่อสารมวลชนในพม่าอย่างเงี้ยมีการเปิดกว้างมากขึ้นหรือเปล่าคะในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในฐานะที่เปิดประเทศ As the country is been opening, you wonder that if the mass media has been been more daring to criticize the government more openly, or just the mass media. Depends on the media. Do you want to answer? Oh no, I was about to say that. Okay. It depends on the media. Print media has been very active in criticizing the government since opening up. I think the number of weekly journals that came out probably tripled or quadrupled. And before there was only one daily that comes out, and that's controlled by the government. Now there are more daily journals and daily newspapers other than the government's product. So in that, print media is very active in criticizing the government. As far as the radio is concerned, they're very conservative still, because mostly it's still controlled by the government. TV, it's still the same thing. And there's no open criticism about the government on TV or on radio. It's only mainly on print and in documentaries. คุณรามินก็ตอบว่าก็แล้วแต่ประเภทของสื่อนะถ้าเกิดเป็นสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะแอคทีฟในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะคะโดยที่น่าสนใจก็คืออย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์ก็เหมือนกับว่าหนังสือรายสัปดาห์ก็จะมีจำนวนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีมากขึ้นเป็น 3-4 เท่าแล้วก็
มีการวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นแต่ก่อนมันเหมือนมีแค่เดลี่หนังสือรายวันแค่หัวเดียวซึ่งก็ถูกควบคุมโดยรัฐบาลทีนึงแต่ในขณะที่สื่ออื่นทั้งวิทยุกับโทรทัศน์เนี่ยก็ยังถูกควบคุมโดยรัฐบาลอยู่ดังนั้นสื่อเนื้อหาก็จะค่อนข้างจะไม่ได้ก้าวหน้าหรือว่าไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์มากนักกับอย่างคือสารคดีที่วิพากษ์วิจารณ์โอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ And also sorry, just want to add one thing. Sorry. Film is under the control Ministry of Information, not Ministry of Art and Culture. Very interesting. Well, not surprising. ครับก็มีการเสริมว่าอย่างเช่นภาพยนตร์ในพม่านี่จะถูกควบคุมโดยกระทรวง Information เทคโนโลยีข่าวสารกระทรวงข่าวสารไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมก็จริงก็เมืองไทยกระทรวงวัฒนธรรมก็ไม่ใช่วัฒนธรรมนั่นแหละ Sorry if my English is not good. I'm a Christian and in my church now one of the kids is going to Burma. Yeah, and because we have been told that now there are a lot of conflicts between religions in Burma. Are there any films or short films concerning about this? Thank you. I know that one, so I will take it first. Go ahead. Well, there's tensions between Muslims and Buddhists in Burma happening right now, yes. And last year, there is a film called Open Sky, a short documentary film made by a Muslim girl. It's about the friendship between her aunt, who is a Muslim, and her Buddhist friend who saved her life during the clash in the town called Miktila. She made a short film about that. It's a very heartwarming, affirmative, positive film that promotes the coexistence between the two groups. And it was, I was kind of involved in this project as well. And we were about to show it in Human Rights Film Festival in Yangon. And but there is a pressure from some religious groups, some extremist religious group, and also from government that we no longer could show it. But later on, we screened it at a school as well as at British Council, and now it has been chosen for Human Rights Film Festival in Norway. Human Rights, Human Wrong Film Festival. In fact, this girl is going to Norway right now. So I knew I personally knew that there is like at least one movie. Who knows who is making other movies, and I really would like to encourage them to make those kind of movies. ก็จะคำถามจากผู้ชมนะครับว่าให้ข้อมูลบอกว่าเป็นคริสใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้ที่โบสถ์ก็จะมีบาทหลวงคนหนึ่งจะเดินทางไปพม่าก็เลยสงสัยว่าตอนนี้ประเด็นความขัดแย้งทางศาสนาในพม่าเนี่ยเป็นยังไงแล้วมีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ไหมแล้วทางคุณเมธผมก็บอกว่าโดยตัวเขาเองเขารู้จักหนังเรื่องหนึ่งที่ทำโดยเด็กผู้หญิงมุสลิมเกี่ยวกับชื่อ Open Sky เกี่ยวกับคนพุทธที่ช่วยคนมุสลิมแล้วก็เนื้อหาของสารคดีเนี่ยก็ค่อนข้างไปในทางมองในแง่ดีมองว่าเราสามารถจะอยู่ร่วมกันได้แต่ทีนี้เหมือนกับว่าพอจะเอามาฉายในเทศกาลเกี่ยวกับ Human Rights ก็เกิดปัญหาขึ้นว่าบางทีก็มีกลุ่มศาสนาที่ค่อนข้างจะหัวรุนแรงประมาณนึงเข้ามาต่อต้านในขณะเดียวกันทางรัฐบาลก็ไม่ค่อยพอใจที่จะให้ฉายเท่าไหร่นะแต่สุดท้ายแล้วสารคดีก็ได้ไปฉายที่นอร์เวย์แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขารู้จักเรื่องเดียวแต่คิดว่ามันอาจจะมีคนอื่นๆอีกมั้งที่ทำตอนนี้อยู่ในพม่าเกี่ยวกับความต่างทางศาสนา There also recently there were one of my friends who's kind of in charge of this documentary/photography NGO was commissioned by someone to make kind of to make documentaries showing religious tolerance. And they're not like the most artistic documentaries, but they were
broadcasted on international television. Yeah, these 6 short films of religious tolerance. One was like a kickboxing gym, one was at a school, the other was this rap hip hop group. But TV is definitely like conservative for the most part, but at least that, broadcasted on national television. These like 6 short documentaries on religious tolerance. They all concern Yeah, I'm Myanmar. sure. I don't. Yeah, Are you no, sure? no, Only yeah, it's no, no, shown in national television. Not necessarily. Really? Not TVB? You sure it's not TVB? I thought Oh, it should. No, it's Well, I mean, as long as you're sure, because we have the same. Was it shown on national TV? I don't National know. TV, I'm not sure, but we showed it. Yeah, Wathann showed it, but I think they showed it before that. We can check on that. That's what I'm not sure. We went up as we got. I like asked. I'm pretty sure they did. But anyway, there is a sport. ประมาณว่ามีการมี what is the organization that Witness. witness is a NGO It's like, it's NGO, but like It's called Myanmar Data was what it is. Yeah, but the English translation is witness. You can translate as an organization. ก็ไปมาว่าเป็นองค์กรหนึ่งนะฮะที่ทำหนังสารคดีสั้น6 เรื่องเกี่ยวกับความอดกลั้นทางศาสนาความต่างทางศาสนาและการอยู่ร่วมกันได้ในพม่านะฮะก็คืออย่างน้อยก็มีสารคดี6 เรื่องนี้ที่เหมือนกับเนื้อหาหลากหลายตั้งแต่ที่กลุ่มวัยรุ่นฮิปฮอปหรือว่าใดๆค่ะแต่ทีนี้เมื่อกี้ก็เถียงกันอยู่ว่าคือคุณโจบอกว่ามันฉายทางทีวีแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจริงเหรอที่มันฉายทางทีวีแต่ว่ามันมีฉายในเทศกาลเคยฉายในเทศกาลแน่ๆแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับครับผม In Myanmar, are there many film festivals? No. What? Wathann is the very first Myanmar Film Festival 4 years ago, and then followed by Art of Freedom Film Festival after Aung San Suu Kyi got released from house arrest, but it no longer is continuing. Art of Freedom is no longer continuing. It only has 2 seasons, 2 editions, and the third one is Human Rights, Human Dignity International Film Festival. It's still running, and then 4th one is Youth Film Festival. Youth, young people, but I heard that youth is no longer returning. And then 5th one is LGBT Film Festival. I think it will be returning. It is coming. Oh, it is returning for sure. They already announced next year. Okay, then so that means I guess we had 5, but we still have 3. Just notice that all the film festival is social concern. Yes. Except with the. Okay. Wathann was first introduced before Myanmar opened up, right? Yeah. So that means the government relaxed the regulations, like regulations to make films relaxed before opening up. I think I think you are involved with Wathann more than us, so. When the students who came back from Prague wanted to start a film festival, we really hesitated. Like the Czech, me and my Czech colleagues, because we thought that it was too early, because the country wasn't still open. But then they really insisted. Okay, so time is now. There is a sign of opening up, so we have to really push it now. So that's how we started, and then we experimented really, and then it was really tension. Also at the very beginning, we used a Buddhist center to be sure, to kind of be secure, and lots of monks and then nuns also came. Yeah. And then we passed most of the censors. Almost all the censors. So there only one self-censor work, which
involves a guy who is listening to actually the democratic voice of Burma radio. So that I think the organizer saw that this is really probably too provoking. So they kind of took it out. It was a kind of the internal censor, but then the government censorship, they complained a little bit about LGBT documentary because they didn't want to show that LGBT existed in Myanmar at that time. But then the official Myanmar motion picture organizations convinced them that this is nothing political, so they kind of said okay. So then it was okay, nothing, no problem. So then we saw that okay, so that's a sign that the country is really opening up. คำถามจากผู้ชมว่าในพม่ามีเทศกาลภาพยนตร์เยอะไหมนะฮะก็มีตอบกันว่านับกันได้วัตานเนี่ยเป็นอันแรกแล้วก็จะมี Art of Freedom ซึ่งมีองซันซูจีเป็นคล้ายๆกับผู้ก่อตั้งผู้ร่วมก่อตั้งด้วยแต่ว่าเหมือนทำได้แค่2 ปีก็หมดไปตอนนี้เลิกไปแล้วก็จะมีเทศกาล LGBT เทศกาล Youth ซึ่งก็เลิกไปแล้วแล้วก็อีกอันนึง Human Rights นะฮะคือประมาณนี้ตอนนี้มีเคยมีเทศกาลแต่ตอนนี้เหลืออยู่3ที่ยังมีอยู่ต่อไปนะฮะทีนี้มีคำถามต่อว่าแล้วตอนที่วัตตันเริ่มขึ้นเนี่ยเป็นช่วงที่คล้ายๆกับพม่ายังไม่เปิดประเทศดีก็คือเริ่มปี 2011 ทีนี้แล้วมันมีความยังไงไหมคุณเคโกะก็เพิ่มเติมว่าจริงๆตอนแรกก็คือเป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งจบจากฟาร์มูแล้วกลับมาแล้วก็อยากจะทำให้มีเทศกาลขึ้นซึ่งตอนแรกมีความกังวลใจกันมากว่าตอนนั้นเหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่ดีเพราะว่าประเทศยังปิดอยู่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเปิดปีหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยืนยันจะทำก็เลยยังทำต่อไปและตอนแรกก็คือมีการส่งหนังตอนนั้นก็ต้องส่งหนังเข้ากองเซ็นเซอร์ซึ่งก็เหมือนผ่านหมดไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นเรื่องหนึ่งที่เป็น LGBT ซึ่งตอนแรกทางการไม่อยากจะฉายแต่ว่าก็มีการคุยกันตกลงได้แล้วก็มีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ตัวผู้กำกับเหมือนกับเซ็นเซอร์ตัวเองเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ฟังรายการวิทยุDemocratic Voice of Burma นะครับซึ่งนั่นแหละเขาเซ็นเซอร์ตัวเองประมาณนี้ครับPlease มีคำถามไหมครับถ้าไม่มีก็So if there are no more questions, I'd like to thank Keiko for coming and present us the program, and thank you for Joe and Mietno and Ted and Laminu for coming and joining us a program and let us screening the film in a very tiny place. So thank you very much for coming and thank you very much for everyone.